Mein Gott, jetzt sin mer man. Also, bumm. Zweite Level. Der Airport. My turn now. Wer quatscht do? Bin ich grad e bissel surre, gell? Wer is do noch? Denn ich such die Goodies. Wer war des? Der Dreck hat mich. Und man, die Pfotten geflogen. Da ist er. Bumm, festhalten, die schießen scharf. Diese Schweine. Aber wir schießen schärfer. Pass auf, du Wirkung. Ein Bäumchen. Zur guten Verdauung. Charge! Schnauze, Mann. Pass auf, do drin. Paar Kugeln. Do sollt ich wahrscheinlich net hin, oder? Panzer von dir, find ich. Time for revenge! Jawohl. War der gepflegte Schuss aus der Hüfte. Ein echter Bayer beherrscht den. This is revenge. Pass auf. Der verleiht doch Granaten. Kuckuck. Pass auf. Die Flucht ergriffen. Pass auf, do in den Arsch. Aha. Etwas Rüstung, gell? Schuldig. Taste steel. Schnauze, Mann. Ein Zimmermann verhandelt nix. Der ballert grad. Alter, geiles Grammophon. Alter, schau wie, her damit. Und sammel Frauenhaar. Das neueste Hobby. Moment, Artefakt. Level 4. Man müsst grad mit dem Fury Mode hinnehmen. Mein Bruder überzeugt. Schon, oder? I am defending! Wo wird der? Und Jingle Bell. Wie schaut's denn aus? Kommt der Tiefflieger? Alter, do rumpelt's, do fallt der Baum, und do los. Alter, Freund der Nacht. That's the enemy! Los, los, los! Komm, mein Buam, lass ihn noch. Was los ist? Los, los! Mich nieder. Freund der Nacht. Zurück an die Front. Alter, dem in den Pfoten. Du, so mir da. Ein anderes Kaliber, ha? Heftig. Der Rocket Boy. Aber ne, höchstens so one dran. Ja, genau so. Pass auf. Ne Big Gun. Lob ich mal. Oha. Also, bumm, die Knarre haut ein. Festhalten. Der macht mich fertig. Ich glaub, der war vonnöten, oder? Geht raus. Alter, da war zu, aber da hinten. Noch ein Backerl. Scheiße! Alter, da haben wir ein Secret. Wer kommt da rein? Pass auf, den guten Mann hat da unten geschossen. Hier war die Schädeldecken. Ja, Kumpel. Knapp vorbei, da daneben. Super, Sushi. Cover me! Ja gut, bissje oben dran. Ja, die Sau rennt. Time for revenge! Wo bin ich? Ein Backerl. Alter, der Plan war, go to the airport and take a plane. Okay, fix, Airport, wo ist der? Vielleicht zumindest zu. Oh, da muss ich vielleicht noch oben, da. Was sagst du dazu? Ja, ja, zu. Da war ich schon drin. Aha. Der war sehr klein. Die, you bastards! Die! How many bullets do I have to waste on you freaks? Wer ist der Freak? Bin mi bischen. I thought I was the only survivor in this bloody mess. These godforsaken monsters, whatever they are, captured everything in sight. I need to get one of the planes back from them and fly as far away from this hellhole as I can. Oh, by the way, I'm Peter Volker, at your service. The name's Zimmerman. I've an urgent delivery for the Field Marshal. Listen, if we capture a plane together, will you get me to Fort Stern? Well, two soldiers are better than one. Why not, eh? Anywhere's better than here. Peter, geh weg, ich kenn mich aus. Bin ein Profi auf dem Gebiet. Komm mit der Hände hoch! Alter, geh weg in die Schulter. Komm, rechte Kugel. Peter, wie schaut's aus? Bei der, oder? The Sword of Justice. Schnell! Sehr schnell. Ja, pass auf. Geht der mal hier, oder was? Er hat dir die Finger verbrennt. Pass auf, schau, wie hab ich schon? Mehr Goodies? Nein. Natürlich, jupp. Peter, was treibt ihr? So, Peter. Gefährlicher Bruder. Und es klingelten die Glocken. Halt an, oder? Maul. Take steel. Wo treibt ihr schü? Mechaniker. Also Peter, gell? Auto richten, da ma gar nicht. Rein zusammen. You may die. Alter, was haben wir so? Oh Gott. Vorsicht, da kommen wir mit den Drachen. Wenn übertreiben ist. Was war das? Aha. Und wir schauen aus, wir mögen noch. Also, wo geht's weiter? You may die. I'm covering you. Alter. Verdammt, Quinn. Alter, wo bin ich druff? Taste steel. Scheiße! Komm, schieß im Schacht. So, ja. Da sitzen sie überall, die Säcke. Wo der flog das hier? Is das der Airport? Schaut das aus, oder? Schaut aus wie Airport. Is Airport. Pass auf, ich brauch den Packerl. Oder was? Pass auf, take a plane. Mit dem Flieger oder was? Oh Scheiße, wir fliegen. Still fight! Oh, wieder, wir heben ab. My work of 2 months had such potential. The final stage, the 6-day operation.